frazada, re pelotuda. Pero la re pelotuda. No, digo, creo que hay uno en la pieza de Mimi, pero eso lo tengo que poner a Bernardo. Digo, porque estaba frazada, re pelotuda. Pero la re pelotuda. No, digo, creo que hay uno en la pieza de Mimi, pero eso lo tengo que poner a Bernardo. Digo, buscaba frazada, re pelotuda. Pero la re pelotuda. No, digo, creo que hay uno en la pieza de Mimi, pero eso lo tengo que poner a Bernardo. Digo, porque estaba frazada, re pelotuda. Pero la re pelotuda. No, digo, creo que hay uno en la pieza de Mimi, pero eso lo tengo que poner a Bernardo. Digo, porque estaba frazada, re pelotuda. Pero la re pelotuda. No, digo, creo que hay uno en la pieza